Tilioq nunatsinni inuit innarluutillit illersuisoqarfiat Sisimiuni inissisimasoq februaarip 19-ianni pisortatigoortumik atoqqaartinneqarpoq. Taamaalillunilu nunarput innarluutilinnut illersuisoqalerpoq. Tassa sulissutigivagut inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii saqqummiuttussaallugit ilisimatitsissutigisussaallugillu aamma pisinnaatitaaffii suunersut. Illersuisunngortoq tassaavoq Sisimiormiu Christine Johnsen. 2017-imi septembariugaa illersuisussatut toqqarneqartoq novembarillu aallaqqaataaniit nunatsinni innarluutilinnut illersuisutut sulilersoq. Christine politiitut ilinniagaqarpoq 1994-imiillu 2013 tikillugu nunatsinni Jyllandillu avannaani politiitut sulisimavoq. Tamatumalu kingorna inatsisilerituumut ilinniagaqarpoq naammassigamiullu Qeqqata Eqqartuussiviani sulivoq. Kingornalu Qeqqata Kommuniani inatsisilerinermut siunnersortitut sulilluni eqqartuussiviullu sulinerani illersuisutut sulisarsimavoq. Innarluutillit illersuisussarsiorneqarmata atorfik soqutigisimavaa. Nammineq aalajangerpara misilikkusullugu. Suliffeqarfiit allat misilittagaqarfigereerlugit assigiinngitsut eqqartuussivimmi soorlu sulinerit illersuisuuneq taanna aamma assut soqutiginartissimavara una atorfik. Tilioq taaguut ulluinnarni tusarsaavallaarsimanngitsoq innarluutillit illersuisoqarfiata taaguutigilerpaa. Nammineq taanna nassaarivara una atuagaq Grønlandske navne qupperarlugu. Taava immaqa atit pingasut misissorlugit tassunga inissippoq. Inga oqarfigiartulaaruk imatut soorlu naatsumik paasinartumik nassuiarneqarsinnaavoq. Tilivaa. Assut tulluartutut isigivara taanna ateq pissutigalugu atorfimmut tassunga naleqquttorujussuugami. Pingaartinnikuuara atimik ujaasilerluta imaat nallinnartutut inissisimaneq taanna qimakkiartorlugu kisianni neriuuteqalersitseqqinneq qaamanerusoq taanna ornikkusullugu tulluartutut nalilerpara. Tilioq ilisarnaateqartariaqarmat ukioq januaariugaa ilisarnaatissamik unammisitsisoqarpoq. Siunnersuutigineqartullu amerlasoorpassuit akornanni Kristen Milo Møllerip siunnersuutaa toqqarneqarpoq. Tassa qaannat marluk paarlutik ingerlaqatigiittut. Oqaasermi paartoq aamma isumaqartinneqartarpoq allakkisartoq. Tigoqqaarakku taanna Milominngaanneersoq allatut iluseqaraluarpoq allaanerulaartumik uku qaannat inissisimaneri ingerlaqatiginnginneri taakkua ippigilaarlugit taava isumasioqatigalugu taamatut ilusilersorneqarpoq naggataatigut. Kusagilluinnarparput torraagilluinnarlugulu taanna logoorput. Innarluutilinnut illersuisutut atorfik nutaarluinnaagami illersuisoqarfiup pilersikkiartuaarnera Christinep aallaqqaataaniit suleqataaffigaa. Pikkunartorujussuuvoq una aallartisarneq. Tassa naqqaniit nammineq suna tamaat suliaralugu soorlu stillingsopslag. Taavalu aamma taanna sioqqullugu eqqarsaatigisariaqarlugu suleqatissakka ukua qanoq ilinniarsimasut suunukua pingaartikkikka, suunukua atorfissaqartikkikka taamatut ingerlaqqissaguma. Taava aamma suaarpassuit eqqarsaatigineqanngitsut soorlu regnskabinut tunngasut naatsorsuinerit allaat una bankimi kontotaarniarneq, CVR-normutaarniarneq, suaarpassuit taakkua eqqarsaatigineqanngitsut nammineq tassa naqqani paasiniaalluta pivugut. Pikkunartorujussuuvoq. Taava aamma Elisa ikiorpaanga januaarip naalernerata missaanniit vikaaritut inissippoq. Taava suliniuteqarpugut aamma flexjobberitut imaat inissinneqarnissaa taanna. Suaarpassuit tassa eqqarsaatigineqanngitsut ingerlappagut. Tilioq allaffeqarfeqalermat Christina pingasunik suleqateqalerpoq. Taakkulu ilagaat Elisa Boesen 1996-imi innarluuteqalersimasoq, taamaammallu kaassuartakkamik atuisunngorsimasoq. Tiliup pilersikkiartuaarnerani allaffimmi suliassatigut aallaqqaataaniit manna tikillugu Elisa vikaaritut sulivoq, allaffimmiutummi aamma ilinniarsimasuuvoq. Suliarisussaavakka akissarsiat taavalu regnskabimut tunngasut. Suna tamaat naqqaninngaanniit aallartikkami taava regnskabsprogrammit, akissarsialerinermut programmit. Qanoq, aallaqaataani ingerlammata, paasiniarlugillu qanoq atugassaanersut, qanoq ingerlatissanersut immersorlugillu pineruagut piffissaq taanna tassungarujussuaq atorparput. Taavalu soorlu bankimut tunngasut aallartisarnermi immersuineq. Misilinnikuunngisara misilippara. CVR-itaarnissat tamakku. Taavalu inuit paasitinniarnissaat ammarnikuusoq. Tamakkua aallartisarujoorput. Tusagassiortoq Paninnguaq Fleischer Lyberth Tiliumi paasissutissiisartutut aprilimi atorfinippoq Tiliumilu aamma nutaajulluni. Suliarisartagassakka assigiinngillat. Paasissutissiisartutut atorfeqarpunga. Kisianni taassuma saniatigut aamma suliarisassavakka soorlu assersuutigalugu saaffiginnittut oqaloqatigalugit, siunnersugassanik, siunnersueqataanissannut, aamma iseriartuaarfigissavakka. Saniatigullu suliat ingerlasut soorlu projektit aamma peqataaffigisartussaallugit. Tiliup suliassaqarfii allarpassuillu paasissutissat Paninnguup siammartertassavai aammali allaatigisanik saqqummiussisassalluni. Ilai nittartakkatsinniittassapput, ilai Facebookitsinni, kisianni aamma nassiussisartussaavugut, nyhedsbrevini taasartagaat nutaarsiassat, ukiumut sisamariarluta. Taava tassani, aamma allaaserisat assigiinngitsut ilaasarumaarput. Tiliup suliassaqarfiinik paasissutissiisarnerup saniatigut innarluutillit inuunerannut tunngasunik Paninnguaq allaatigisaqartarniarpoq. Atugaat, tunuliaqutaat, aqqusaagaat, tamakkua sammisassavagut. Inuiaqatigiinnut paasitinniarsarisussaavarput, massakkut qanoq inissisimanersut. Kisianni soorunami aamma, assigiinngitsut paasissutissat ingerlattartussaavagut soorlu. Innarluutit assigiinngitsut suussusai aamma, inuiaqatigiinnut, paasissutissiissutiginissai takorloorpagut siunissaq ungasinnerusoq, eqqarsaatigalugu. Innarluutit assigiinngitsorpassuummata suussusiisa assigiinngiiaarutaat paasissutissiinikkut suliarisarniarlugit Paninnguup pilersaarutigaa. Amerlasoorujussuugamik taamaammat soorlu massakkut uanga maanga uani issialinngikkallarama immaqa ulluinnarni eqqarsaatigisanngisakka, innarluutit suussusersinissai taakku ila inuiaqatigiinnut oqaluttuarerusuppagut. Tiliup allaffeqarfiani suleqatigii sisamaraat Københavnimeersoq Anna Ida Halgaard Jonsson nunarsuarmi ilisimatusarnikkut ineriartornermut psykologimullu tunngasunik kandidaateq Københavnip Roskildellu Universitetini ilinniagaqarsimasoq. Taassumalu Tiliumi suliniutit allallu sulinermi ineriartortitassat ingerlanneqartussat suliarissavai. Qanoq ilusilersorneqarnissaa tamakkua aallaqqaataaniit naqqaninngaanniit, pingaaruteqartorujussuupput. Soorlu kikkut suleqatigisinnaavagut uani projektimi. Kikkut tapiisinnaappat paasissutissanik, kikkut tapiisinnaappat aningaasanik. Taavalu projekteq una naammassinissaanut aqqutissat suut tulluarneruppat internettikkut, TV-spots, tusagassiutit, imaluunniit, folderiliorneq, taakku assigiinngitsorpassuit, eqqarsaatigineqaqqaartussaasariaqaramik. Tilioq ukiarmi aallarnisartussanngormat Christina Namminersorlutik Oqartussat pisortaqarfiinut arlalinnut oqaloqateqariartorpoq suliassaqarfii taakkununnga attuumassuteqartitermata. Oqaatigiuartagaara tassa unaavoq. Oqaraangatta inuit innarluutillit taava ilai eqqarsartarput automatiskimik, socialpolitik. Tassa, social familiepolitik. Kisianni, pingaaruteqarpoq eqqartortuassallugu, inuit innarluutillit pineqaraangata aamma atuarfeqarfiit, paaqqinnittoqarfik, suliffeqarfinnut tunngasut, infrastruktur, tassa tamaaviisa attuumassuteqaramik. Taamaammat aamma eqqartortuarpara una soorlu mittarfiliortitsinerit eqqartorneqaraangata aamma siumut eqqarsareersinnaanissaq, tassani oqaatigisarpara mittarfiliortitsernerit inuit innarluutilinnut aamma naleqqussagassaassagamik. Tassa pisortaqarfiit arlaqartut Kristinap attaveqarfigisartussaagamigit qanimut tikillugit oqaloqatigai. Tilioq Namminersorlutik Oqartussani isumaginninnermut, ilaqutariinnermut, naligiissitaanermut inatsisinillu atuutsitsinermut pisortaqarfiup ataani inissisimavoq. Tiliorlu nutaarluinnaammat Kristinap qullersaqarfigilikkani aamma naapeqatigisimavaa. Aningaasaqarneq tungaatigut qanoq aqutseriaaseqarnissanerluta, taava soorunalimi aamma atorfinitsitsinerit assigiinngitsut. Nammineq naqqaniit tamaat suliarisussaasimagakku pikkunavipput taanna. Oqaloqatigisaasa ilagaat isumaginninnermi maalaaruteqarnermi aalajangiisartut danskisut Det Sociale Ankenævn atuisartoqarnermut unammilleqatigiinnermullu aqutsisoqarfiup ataani inissisimasoq. Soorlu kommunip aalajangiussaa arlaatigut kukkuneqaruni imaluunniit tunngavilersorneqarluanngikkuni, taava inuit pisinnaatitaaffeqarput aamma tassunga ingerlatitseqqissallutik. Suliatassuteqarfigiuarpakka Det Sociale Ankenævn, tassa aamma uanga paaserusukkakkit, kukkussutit imaluunniit aalajangiussat eqqunngitsut suugajunnerusartut arlaatigut tassani suliniuteqarsinnaagatta takusinnaalissallugu kommunit aalajangersimasut arlaannik aalajangersimasumik kukkussuteqartarpat. Taava tassuuna aaqqinneqarsinnaasut misissorusullugit. Isumaginninnermut aqutsisoqarfik nutaatut aallartinneqarsimasoq Kristinap aamma naapippaa. IPS-imi sulinikut tassa siunnersuisartut aamma inuit innarluutilinnut. Ilai tassani Socialstyrelsimi sulilernikuupput. Taakkua ilisimasaqartorujussuupput assigiinngitsunik. Aamma suleqatigiinnissarput qanimut taanna eqqartorparput. Inunnik isumaginninnikkut sullissinermi malitassat eqqorlugit sullissisoqartarnersoq qulakkeerniarlugu nakkutilliisoqatigiit danskisut tilsynsenheden pisortani sullissivinnut soorlu kommunit sullissinerannut misissuisartuupput, nakkutilliisoqarfillu taanna Kristinap attaveqarfigisartagassaasa ilagaat. Tassa taakkua aamma misissuisarput kommuninut taavalu institutionit assigiinngitsullu. Taakkua aamma suleqatigineqartussaapput pissutigalugu ombudsmanditut aamma misissuiartortarput ajunngitsumik aqunneqarnersut institutionit. Pisortaqarfiit saniatigut Inatsisartut Ombudsmandiat innarluutillit illersuisuata aamma naapippaa. Soorlu ombudsmandeqarfimminngaanniit angalasoqartarpoq, ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiit nakkutigineqartarput. Tassuunatigullu aamma suleqatigiiffigisinnaasagut eqqartorpagut. Imaakkami aamma inuit innarluutillit illersuisuat pisinnaatitaaffeqarami aamma misissuiartussalluni institutioninut assigiinngitsunut. Taamaammat suleqatigiiffigisinnaasagut tamaasa taakkua eqqartorpagut aamma. Meeqqat illersuisuat ukiuni arlalinni ingerlareersoq suliniutinillu ingerlataqartartoq innarluutillit illersuisuata qularutiginngilaa suleqatigilluarsinnaallugu. Taamaammallu aallarnisarnermini aamma taanna naapippaa. Suleqatigiiffigisinnaasagut assigiinngitsut meeqqat innarluutillit aamma taakkua eqqartorpagut atuarfeqarfiit naapittakkat soorlu MIO-mi, immaqa ukiut qassissaaneerpat, femte, sjette år tamassuaq missaani. Taamaammat misilittagaqareernera taanna tunngavigalugu eqqartuivugut naapiffigisinnaasagut, suleqatigiiffigisinnaasagut suunersut. Taavalu aamma assigiinngitsut soorlu suliniutit, kampagniat, projektit assigiinngitsut. Taavalu aamma aningaasanut tunngasut qanoq qinnuteqarsinnaanersugut fondinut assigiinngitsorpassuarnik eqqartuivugut. Innarluutilinnut illersuisup sulinermini inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasut sammillattaartorujussuusartussaagamigit inuit pisinnaatitaaffii pillugit sullissivik oqaloqatigisaasa ilagaat. Pingaaruteqarput Institut for Menneskerettigheder suleqatigissallugit aamma tassa atassuteqarpugut immitsinnut akulikitsunik. Qanittumi aamma ataatsimeeqatigivakka Grønlands Råd for Menneskerettigheder, tassa inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasut nunatsinni. Siullermik nakkutigineqarput inuit pisinnaatitaaffii taavalu inuit innarluutilinnut tunngasut Danmarkiminngaanniit, Institut for Menneskerettighediminngaanniit. Taava soorunalimi suleqatigiiffigisinnaasagut, ikioqatigiiffigisinnaasagut tamaasa taakkua eqqartorpagut. Suleqatigisinnaasat naapittarneri akunnilerlugit sungiusarfik aaqa Kristinap pulaarpaa. Tassaniippullu inersimasut tarnimikkut napparsimalersimasut sulinerminilu tarnikkut napparsimalersimasunut tunngasut Kristinap sammisartussaagamigit aaqa qanimut takorusussimavaa. Ilaannikkut inuit eqqarsartarput innarluutillit pineqaraangata taava immaqa arlaatigut pitsorlutut, kørestolertut arlaatigulluunniit. Kisianni aamma innarluutit ersinngitsut tassani aamma eqqaaneqartussaammata. Maluginiammat ilaat tassaagami tarnimikkut innarluutillit nipituuliorutigineqarpallaarneq ajormata. Taamaammat aamma paasiniaaffigisariaqarpakka qanoq sullinneqarnersut, qanorlu inissisimanersut soorlu aaqqami. Minnerunngitsumilli peqatigiiffiit innarluutilinnut tunngasunut peqatigiiffiusut ilarpassui Nuummi angerlarsimaffeqartut Kristinap naapippai, taakkumi sulinermini attavigisartagassaasa ilagilluinnarpaat. Misigisimavunga tikilluaqqusaasorujussuullunga taavalu aamma nuannaartorujussuupput. Taavalu aamma neriuuteqalersitseqqinneq taanna malunnarpoq. Amerlasoorujussuugamik. Taavalu aporfigisartagaat assigiinngitsut ilisimasaqarfiginerusullugit. Tamarmik suliniuteqarsimapput peqatigiiffiit assigiinngitsut, kisianni soorlu ataatsimoorussamik suliniuteqarnissaq taanna aatsaat ingerlalerluni. Taamaammat tikilluaqquneqarluartorujussuuvunga. Novembarip aallartinneraniit Kristina sulilerami attaveqatigalugit suleqatigisartagassani Nuummiittut arlalippassuit taamaalilluni qanimut tikillugit oqaloqatigai qularinngilaami ulluinnarni sulinermini attaveqatigiuartassallugit. Iluaqutigisorujussuuara taamatut aallartikkama naapitaqarlunga assigiinngitsorpassuarnik. Aamma tassa massakkut ukiup affaa ingerlareerpoq. Eqqarsanngivippunga uku pisariaqarsimanngikkaluarput naapinnissaat. Uterfigiuarpakka taakku naapinnikuusakka, aamma iluaqutaaneruvoq arlaannik apeqqutissaqassaguma suleqatigiiffissagut allat eqqartorneqassappata soorlu qanoq saaffigiuminarnerulissapput naapereerlugit. Januaari aallartisimalereersoq Danmarkimi suliffissaqartitsiniarnermut ministereqarfiup ministeriaqarfiillu allat aaqqissugaannik Københavnimi isumasioqatigiissitsisoqarmat danskit innarluutillit suliniaqatigiiffii peqatigalugit Kristina peqataavoq. Danmarkimiinninilu iluatsillugu tarnimikkut napparsimasunut inissiisarfik Aarhusip ilaani Riskovimiittoq pulaarpaa. Tassaniippummi kalaallit arlaqartut. Tassanilu sulisut inissinneqarsimasullu naapippai. Inuit innarluutillit tarnikkut ilai pineqaatissinneqartarput behandlingsdommimik, tassa katsorsartinnissamut arlaannik ingerlanneqartussaasut. Kisianni amerlanerit, amerlasoorpassuit nunatsinnut utinngitsoortartut. Tassanilu aamma ersarinnerusumik misissugassatut naleqquttuutippara, misissussallugu suna pissutaanersoq. Assersuutigalugu Riskovimi inissinneqarsimasoq katsorsarneqareerluni angerlarsinnaanngortinneqarpat kommunerisaa qanoq iliuuseqartarnersoq iliuuseqartannginnersorluunniit Kristinap misissorusuppaa. Isumaginninnerup iluani politikkikkut ataqatigiissaarineq pillugu Ilulissani januaari naajartortoq ataatsimiisitsisoqarpoq. Borgmesterit, kommunaldirektørit, isumaginninnermi sullissivinni pisortat, naalakkersuisut allarpassuillu peqataaffigisaannik Kristinalu taakkununnga saqqummiivoq. Aaqqinneqarsinnaasut imaluunniit sulissutigineqarsinnaasut saqqummiuppakka assigiinngitsut. Tassanilu aamma social udsathed, tassa qulequtaagami aamma soorlu inissaqannginneq. Tassanilu aamma tarnimikkut innarluutillit katataasarnerat soorlu AIDS-iminngaanniit, anisinneqaraangamik ilai angerlarsimaffeqanngitsut, taakku qanoq ajunnginnerusumik sullinneqarsinnaanersut tamakkua eqqartorneqarput. Taava aamma eqqartorneqarpoq, tassa projektera taanna uterfigiuagaara. Peqataasinnaaneq, suleqataasinnaaneq, periarfissiineq suleqataanissamut. Tassa taakkua saqqummiuppakka. Projektit tassa suliniutit assigiinngitsut Kristinap sulilernerminiit aallartereersimavai, taakkualu kingusinnerusukkut uterfigissavagut. Innarluutilinnut illersuisutut sulilernerminiit sullitassanut attuumassuteqarfiusinnaasut manna tikillugu naapittarpai. Kalaallit Nunaanni inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit aprilimi Nuummi ataatsimeeqatigai. Tassungalu ilaatigut tunuliaqutaapput suliniaqatigiiffiit kattuffiit allallu. Tassanilu aamma inuit innarluutillit illersuisuat rådimi peqataanissaa taanna siunnersuutaavoq. Taamaammat qanoq tyvstarterlunga peqataavunga, suut eqqartorneqarnersut tassani oqaluuserineqarput. Kisianni aprilimi eqqartukkagut tassaapput aamma suliniutissat ilai inatsiseqalernissamut imatut immikkoortitsisoqarneq inerteqqutaalernissaannut. Tassa massakkut nunatsinni inatsiseqanngilaq immikkoortitsineq, tassa diskriminationsoqanngilaq. Taamaammat aamma taakkua tamaasa eqqartorpagut. Susassaqarfiit assigiinngitsut soorlu uanga susassaqarfiga inuit innarluutilinnut tunngasut eqqartorneqarput, meeqqat pisinnaatitaaffii, arnat angutillu pisinnaatitaaffii taakku tamaasa immersueqatigiittorujussuuvugut tassani qanoq pilersitsinneqarsinnaanersoq inatsisissaq taamaattoq. Nuummiinnini iluatsillugu dronning Ingerip napparsimmavissuani A1 paasisassarsiorfigaa innarluutilinnummi illersuisutut sulinissamini tarnikkut napparsimasunut suliniuteqarnissani pingaartilluinnarnerarpaa. Tassani maluginiarpara aamma soorlu arnat angutit meeqqat inersimasut utoqqaat tamarmik ataatsikkut inisseqqapput A1-imi. Sulisut aamma qanoq atugaqarnersut taakkua aamma takuakka. Meeqqat inuusuttut inersimasullu autismeqartut angerlarsimaffiat angerlarsimaffik Uulineq aamma pulaarpaa. Tassanilu najugaqartunut qanigisaasut peqatigiiffiat Sugisaq naapillugu. Maluginiarsimanerarpaalu peqatigiiffik aqqutigalugu autismeqartunut suliniartut suliaminnut tunniusimalluinnartuusut. Inuit ataasiakkaat aalajangersimasut ilai tunniussisorujussuupput, suliniuteqartorujussuupput, tassanilu aamma tapersersueqatigiissinnaaneq taanna assut pingaartippara. Taamaammat peqatigiiffinnut tunngasut aamma suliniutissagut sakkortunerussapput ilusilersugaanerullutillu. Ikioqatigiittussaavugut, avitseqatigiittussaavugut, immersueqatigiittussaavugut, aamma uagut maani Tiliumi paasiniartussaavagut ersarissumik inuit innarluutilinnut ajornartorsiutit suugajunnerusartut, suliniutigut assigiinnerusumik ingerlanniarneqassammata. Taamaammat aamma tassa taanna pingaartittorujussuuvarput, årsmøde tassa ukiumoortumik naapeqatigiinnissaq taanna pilersitsinneqarnissaa. Som Grønland ligesom har skrevet under på og skal overholde. Og i den aftale, så er der en masse rettigheder. Altså personer med handicap har lige ret til uddannelse, til at få et arbejde, til at have en familie og sådan nogle ting. Og det er vigtigt, at alle folk kender de her rettigheder.